Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóbor zanariya zar, hás gorí Bangladecór sátro sifir báiyain, Jomaat Islamor báiyain, Hefazot Islamor báiyain, endilla Awami Lig báiyain, endilla de asé BNP báiyain, zediggín fat goríya Bangladecót báiyain asó, onorar hásé e onuródtán gorá zadde. Bangladec azad óiye lóta Bangladecór mazé bibinno rohom dol ókkol Bangladecór mazé ekzut óiyoró, aziya ek sáñt óiyoró, aman dec cántir sáñte táki faijjó. Allah tuáñráre cántir sáñte raikké. Aziya añára yó húdun insán zati, Arkanor zobinor mazé añárár foidaic, añárár bafdadar foddadar aziya 500, 1000 bosór age lóti añára así de zobin ziyán asé yíanot. Ílla añárár lói ducmoni gorédde, ílla forók óiye de añára, tará bút fuñzoiya, oin fuñzoiya, gas fuñzoiya. Añára ílla ze Allah banaiyé, hé Allahre manoiya de, étolla la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E tará lói añára lói forók óiye de bana céraf ílla Allar uore biccác, iman, Allar bonda boniyoró de asé Allar gulami gorídde, yíanolla buli taráttu bordac noódde, Allar lói círik goríbolla buli, añáráre círikot mazé milaibólla buli, e Budis koum íne de asé añáráre e ocánti gorédde, zunusaid goilló de añáráre de asé, e mani, añárár guitta tulí felaibólla, añárár cíñor háñri felaibólla, Arkanottú taráttu moksód óiye de yían. Tói onorá Bangladecór zediggún am pablik báiyain asó, mani de asé elómdar báiyain asó, sátro báiyain asó, endilla de asé Jomaat Islamor báiyain asó, mani Hefazot Islamor báiyain asó, hár jomaator báiyain, onorá tuáñrár decór mazé Hindu asé, héndilla Tiura asé, héndilla de asé Sammo asé, héndilla Murung asé, mani Mok asé, hár zatoré de asé onorá saman odikar lóiyoró de asé zindigi gorábor. Aziya añára musolman óiye de yíanolla buli Arkanor zobinottú añáráre nissó nafut gorí feledde zagar mazé añáráre honóggua Bormar bútore de asé eccó hát zat, ancto zat koum asé de, ér bútottu honó ek zate de asé añárálla dui sual hotá hoiyé de endilla ekkán forman nái. Añára Daktor Muhammod Yunus sáfore hás gorí onuród gorá zadde, hás gorí ze honó Bangladecór báiyain, onorá zodi e kilip fán, aññí uggúa Rohingya gulam hísafe, Rohingyar mani de asé, somazi Rohingyar de asé, bacinda hísafe onorár hásé onuródtán tulí dóridde. Tói añára húdun Rohingya zati, Rohingya zati ínoré nissó nafut gorí feledde onorá de asé, añáráre dini etebare, dini Islami etebare de asé onoráttu foroz boinné añáráre basai loibar, añáráre modot dibar. Kiyólla, ze honó uggúa decór kunar mazé zodi musolman duk fadde óile, ar ze honó decór kunar musolman ókkolottu hók bone de musolman íbare basai loibar. Kiyólla onorár zibáre, mani de asé, zibár uore bórusa loi, zibár átot mazé háyat moot biccác goijjó, añára yó híbar átot mazé háyat moot diyan, ze Allah de asé, íballa, ze la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, en hoiyóre zendilla niki de asé, Allar uore onorá zendilla bórusa goijjó, añára yó endilla bórusa, onorá zendilla iman ainnó, añára yó endilla iman ainní de, ek zati báiyain. Kiyólla onoráttuno Allah uggúa, añáráttuno Allah uggúa, Allah Hálek, Allah Malek, Allah Razek. Sób kessú Allar hátor mazé ói fare de. Añára zendilla biccác gorír, onorá yó endilla biccác goródde. Tói onorá biccác goródde endilla mumen bái óiyoró baade, aziya añára húdun Arkanor mozolum ókkol engorí tokolif faidde, onorá añáráre zane to basai loiyó. Zane basai loi. Onorá añára mori zargói de añáráre doriyat dhufái didde ottór mazé, añáráre lenda funa duñrar de ottór mazé, hoor finai buha marer de ottór mazé, hána hábai. Onorár zobinor mazé añáráre bosót gorá bái. Añárár bodola loibolla de asé, añárár mani de asé, añáráre zulum goijjé de zulumor mani de asé bodola loibolla onorár torfóttu de asé honó modot añárálla zai no faro. Kiyólla duniyabi etebare, duniyabi kanun mani mani za foijjé de. Toi aziya añárar koumottún, aziya añárar báiyain hodún de asé endilla kafer loi mukabela goríbolla, loríbolla tíaiyé dé, kaferor bodola loibolla tíaiyé dé. Endilla thaimor mazé endilla báiyain, hendilla báiyaindor uore zodi aziya onora báiyain, mumen báiyain ói, musolman báiyain ói, onora decór bútottu zodi añárar hókolla tíaiyé dé, aziya endilla mujahétor uore zodi hámla solilé, onora Allar hañsé ki zuab diba? Mor báiyain, onora decór mazé onora só, endilla hodún koum táke nizor decór nuksán goróiya, decór bálaire nosóiya. Endilla añárar Ruáingga koumor bútottún hodún asé. Ziín niki Mok Bormar sáñt loiyóre, hár ottót Mok Bormar gulami, Mok Bormar muntu gile de asé, tará de asé gulamor dóilla, tará de asé, mani, hendilla fuñda fuaindor dóilla zindigi guzari, mogor nizor koumor muntu aile badul baiggár nan de asé, gusto hoiya bone. Hendilla hár zator bútore táke, hendilla Ruáingga zator bútore yó kessú kessú mastor nam di, moloi nam diyóre, aziya de asé Mogor sáñt loiyóre de asé, Bangladecóre tora tora hotá ókkol buzár, tora tora dorhás ókkol tulér, endilla endilla ham ókkol hodún de asé, añárar Dhaktor Muhammod Yunus sáfore e hotágan aros gorá zadde. Onorár dec de asé, endilla de asé, Hasina hukúmote de asé, onorár decóre nuksán gorédde, onorár decólla bóli de asé, onorá jane male tíaiyóre de asé, aziya hukúmot íbare báingo de kiyólla. Onorár decór nuksán ódde étolla, onorár koumor nuksán goríbo de étolla. Yá yó añárar koumottú de asé héndilla hodún, aziya 70 bosór foijjonto koumoré de asé gulam banaiyóre, koumoré besi besi háiya edde hodún manúic. Insán etebare mani de asé taráre januar hoó no zar. Endilla hodún januar, amam fucor dóilla hodún koum. Iíne de asé añáráre mastor kualai moloi, moloir namor uore, mastoror namor uore de asé añáráre besi besi gulami, añáráre zunusaid gorá baiyé de endilla hodún koum. Aziya hítara onoráre zetará hókolla nizor jan diyóre, nizor hefazotolla tíaiyé, nizor koumoré basaibólla tíaiyé, aziya ítara ducmoni hotá loiyóre de asé onorár loi zoin óiyoré onorár hañsé de asé tora tora hotá buzar de, aziya tarár hotá loi Rohingya Self Defense Party zibá de asé, bocó, añárar de asé, Rohingyar de asé, bocó hoilé, aziya Rohingya general hoilé, aziya íbare de asé onorár decór mazé yá elac goittó aiyók, yá onorá dawot di ano, yá honó mojburi aiyók, hé manúiccúare onorá musolman, musolman, musolmanor górot aiccé de uggúa meheman, mehemanore onorá bonti goijjó de yían onorá de asé zobordos Allar hañsé onorá córmida óiba, Allaré hísab diya foribó. Añárar Muhammad Dhaktor Yunus sáb, one de asé Nobel foriskar faiyó de uggúa manúic. Onottún de asé duniyai tita miça beggín buijjó óiye de uggúa ankorib koboror yad gorá foredde eén thaimor mazé one hás gorí añárar Rohingya zubanoré buzó de manúic. One de asé ekkíni gorí Allaré sai, Allaré bafiyóre, one de asé ekkána masus gorí só, e koumolla age honnúa, fisé honnúa. E koummá moredde ottót mazé jan diyóre tíaiyé de honnúa. Ar de asé onorár zobinor mazé Bangladec ziyán de asé parbotto eleka asé, mani hás gorí Cottogram distrik guñça, yíanoré de asé Mog raijjo banaiyóre onorár átottún hári loi félaibolla moksód goijjé de, héndilla, mani de asé Bandorbonor onorár de asé MP Bir Bahadul tará, héndilla forman ókkol onorá de asé obhijan salaiyóre zediggín terrorist Mog ókkol héndilla faáror bútore, mani de asé Bangladecór obiyódok hátiyar dóijje de, héndilla hodúggún de asé onorár forman ókkol asé. Aziya hítararé honó gereftari nogorí, hítarallá honó keda de asé, héndilla ferecani nodi, Bormar bútore tará zaiyóre edúggún Rohingyare zunusaid goilló de, cérof onorár decór, Bangladecór Mog ókkol cótot 95 zon, onorár decór Mog ókkol zaiyóre de asé Rohingyare zunusaid goilló de, onorá de mani obhijan yá de taráre salai no faillá. Aziya onorár decót mazé hodún meheman hísafe, mojburi hálotor uore Aziya de asé onorar decór bútore de asé Rohingya Self Defense Party aziya zobinot, onorar zobinottú tuáñra de asé gereftar goródde. Haliyar hotá onora foórai felaiyó fállan, onora Bangladec, Pakistan amolor mazé, Pakistan dáki, onorar jeneral, onorar de asé endilla sáb ókkol, militari ókkol, ekkán de asé Arkanor mazé Tokiyot ówa foijjíl de hotágan onorattún yad foórai giyói fállan. Endilla Pakistani fous ókkole de asé onorare nuksán gorédde thaimor mazé jan basaibólla Arkanor mazé dohól diya foijjíl. Yíaiyó Arkanor zobinor mazé kafer Budis ókkol loi mukabelar mazé elac goríbar honó rasta nái, héndilla, mani fossóro niyác felaibólla, dom loibólla, ziraibólla honó kedai thíkana nái. Onora musolman bái dec hísafe onora decór bútore elac goittó ailé manúic ókkol bondi gorór, onorar decór mazé honó fossóro loiyóre, honó perecani loiyóre goillé dóito gele onora bondi goródde, onora Allar hañsé ki juab diba? Ó Dhaktor Muhammod Yunus sáb, one de asé hárottor Rohingyar de asé, fortome one de asé president bonibar fúañti fúañti ki hoiyó? Añí Rohingyar sáñte Rohingyar ham gorí zaiyum, Rohingyar bálai gorí zaiyum. Onor hoó loiyóre ehón onora ze zodi Rohingyar bálai goródde óito gele, onorare ze rastagún de asé Rohingyar dalal ókkole dehár, Mog bagir loi miliyóre Arkanor zobinor mazé Rohingya iín golaibólla zodi onora tarar solla mocuwara loiyóre, Rohingyar dalal ókkolor solla mocuwara loiyóre zodi Rohingya iínore Arkanot gosái do Mogore, militari to hom az hom 10 bosór, 15 bosór baade abar Bangladecor mazé rifuzi gorai dito. Onora Mog iínor hátot mazé gosái dibar 3 bosór forman lo, 3 bosóror bútore abar Bangladecóttu de asé, Rohingya iínore de asé, Bangali banaiyóre gosí luwa foribó de yían onoráttu zanon sá. Kiyólla, onora zendilla Mogore gosái diba, ítara hodún terrorist Mog, ítara onorar Bangalor Mog, ítara de asé endilla Nepalor Mog, ítara endilla de asé India, Sri Lankar Mog. Iín beggín zothíyóre Mog dec banaibólla kucíc gorédde. Hítarare aziya de asé decór girósore de asé surore gosái dibólla onora ziyán ektiyar loiyó. Ar de asé UN or Antonio Guterres zibá asé, ibáyo uggúa de asé gom gorí de duniyaire salai, duniyaire, duniyailla de asé báfedde uggúa endilla boro háfsi neta, boro de asé endilla. Allah taalaye de asé íba kafer óiliyo, íbare de asé endilla buzíbolla, koumor bálai báfibolla endilla demak diyé de manúic. Íbar só de asé onora rifuzir kemor mazé Rohingyar ziyára goijjó de onorar mani de asé hondilla Rohingyar dilor bútore zaga loiyóre aziya de asé onorar Rohingyare, Rohingyar matár uore oinor ailla de asé tulí dila de. Ó Dhaktor Muhammod Yunus sáb, onottú haliya koboror bácinda ówa foribó, zobin yían hátottú zaibógoi, zobin yían de asé onor hátot táibo buli egrimen nái, onottúno koboror bácinda ówa foribó. Dóijjo de ítaraiyó koboror bácinda óibo. Rohingya ziín bálailla báfor, ítaraiyó din no din beggílin koboror bácinda ówa foribó. Onora koboror bácinda ói baade Allaré ki zuab diba? Zibáye hók olla tíaiyé, híbare nahók buli hoiyóre de asé, mani zulumot ziyolot felai, zetará zalem ókkol 70 bosór foijjonto Rohingyare de asé, Rohingyar kúnfi hádde, Rohingyar namor uore, zubano Rohingya, awaso Rohingya, fuaino Rohingya, decó Arkanor. Héndilla hodún Mogor dalal ókkol, Mogor laf fuain ókkol. Aziya hítara tuáñrare hát fas bála hotagán deháiyoró, aziya Mog loi milai dibolla Rohingyare héndilla ze rastagán dehái diyé, yíanor mazé tuáñra ektiyari óiyoró, zetará hókolla loçér, zetará Rohingyalla bálai báfer, hétarare onora bonti goródde yíanor mazé de asé. Onoráttu yían zodi Allah subhanahu wa taalaye aziya hókore duniyait zahár goródde óito gele, yíanor bodola onoráttu zendilla Hasinaye, mani de asé, Bangalor Boro boro ofisar ókkol, boro boro siyasotdan ókkol, boro boro dase alem ókkol kotol goijjé, héndilla dase aziya Bangalor zobinoré sáriyoré Indiyar zobinot dág ói foijjé. Onottún dase e hotáganoré kéyal goríyoré, eddin dase duniyai bodoli zagói, Allah taala naforman ókkoloré dase honódin mouka node. Allah taala dase nainsaf olaré, adalotoré nainsafi goré de ítararé honódin forsun node. Ó Daktor Muhammod Yunus sáb, one uggúa Nobel sú faiyé de manúic, one dase tuáñre banaiyé de Allar loi mocora gorí soó, manúic ín ki Arkanor zobinor bála manúic, ma naki dase burai manúic? Ítara dase Bangalor zobinot aiyóre ki nuksán goittó aiccé, ki dase ítara fossór loiyóre mojburi aiccé? Onoráttu zasai goríyoré manúiccúnoré cúçi don sa. Kiyólla one zodi Allaré bafi sóiyi ham bafo dóito gele Ruáingalla, Ruáingar hókore, Ruáingaré mani faibolla rasta bonot dóito gele, onora zalem zin niki Ruáingar zalem ókkol onorar hásé dase din bodin notis gorer, din bodin dase resala ókkol foóñsar. Ítara dahait guruf, ítarar zoriya Arkan báñgi giyé goi. Eén hoddé óito gele, ó Daktor Muhammod Yunus sáb, ítara 2012 mazé zobinot ujutot foijjonto nuaccíl, ARSA hoóde íba jomaat. Aziya 2012 mazé zediggín manúic aikka foddiyar mazé hótom gorí félaiyé. Ítara sail Bormar sail dase, Buddhist koum ínor sail, ar dase Ruáingar dalal tabbe munafek ókkolor sail. Ín dase Ruáingaré hótom gorí félon, zobinottú dase nissó nafut gorí félon. E hotáre onottú bafi soón sa, one uggúa dase endilla Nobel sú faiyé de manúic, one uggúa endilla buzór manúic, aziya onor decót mazé e Ruáingar hókolla tíaiyé de manúic, ítararé bondó goijjó de, bonti goijjó de manúic ínoré hók zasai gorí, one dase Allar loi foramorco gorí, one dase endilla Allar mani dase amoror uzu kéyal gorí, Allar Kuran kitabor uzu kéyal gorí, oro manúic ínoré cúçi don sa onottún, one zodi cúçi diyó de óito gele Allar hásé dase, e mani dase córmida noóiba, one gom gorí bafi soó, 40 lak koumor dase, one ekkán zimmadari de, 40 lak koumor zimmadari de, one dase hátot matár uore loiyó buli kéyal goríba buli acá gorá zar. Hás gorí Jomaat Islamor báiyain, Hefazot Islamor báiyain, Cáttor Sibiror báiyain, zediggín niki dase, jomaat goríya, Bangladecór zobinot mazé, Bangladecór bacinda báiyain ókkol asó, onorár murubbi ókkol, onorá zasai goró, onorár decór meéman uggúa, onorár decór bútore dase uggúa mojburi, Arkanor bacinda, Arkanor uggúa president, Arkanor dase, Ruáingar hókolla tíaiyé de uggúa jeneral. Aziya íbaré dase onorá dukkót félai diyó de óito gele Allar hásé onoráttu dase enar bodola diya foribó, ó báiyain. Assalamu alaikum.